Matijong niphai pho arni Kajir Ronghangpi karlitang arni Diphu Taralangso Humsuri Muni of Kajir Ronghangpi mei padopon. Pini Matijong niphai pho arni adap porbhai ke malom pen Diphu Taralangso Kajir Ronghangpi amir biri along Kajir Ronghangpi karlitang arni Humsuri Muni of Kajir Ronghangpi amei padopon. Lapen lason thakthak si pini Kohora mate Kindu Langso along tame mei padoponlo. Bangso amei along nangchetongdun Padma Shri Dhaniwar Ingti, FCS Pranab Terang, FCS Bibison Tokbi, KLA Konchunbang Joysing Tokbi lapen penang an raikom saikhi mate Forest Department ahin pen penang an nangchetongdunsi Kajir Ronghangpi akumlin along kachikimopon. Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department ahin pen patirpiponsi Kajir Ronghangpi karlitang arni kachikimo lapen mei padoponlo. Diphu pen Robin Rongpi report, Time News, Diphu. Si Arnam atum ta aning dokthaklo, ba ilang pen aning kangsam keklem kedam, lahei pen aning kangsam pon si aphan ha singpon. Ha Arnam atum kengpon. Anokbe ti do-o. La nokbe ti le itum ingthum nangji pulote Rongpharpi Rongbe ta inutlo. Lapen non la Kajir Ronghangpi pusitame la ta inutlo. Itum so-arlo atum ta Karbi akhei along ta itum. Itum paphidun humhe pu ladak pen itum chichin. Kajir Ronghangpi pulote halatum ta chini, arji kemenei abang lo, lake Hok Ronghang asopi, asopi banghini do, Kading Ronghangpi akleng lo, lapen asopi abang ke Kajir Ronghangpi lo, Kajir Ronghangpi abang arji mepik, arji mepik masan si lang chinglu dam abang si, hala puri atum ha angsong menang lang chinglu pada, amatsi lapen theklong amatsi alangphan ta pondetlo, ha sorgo ba ha sining angsong, hadak sining kan ingkoi ra phli dodun pusi pu. Hadak abang do amatsi alangli kisuman Arnam apower ajakong longloklo, Arnam a-ok longloklo. Amat ke asarbura ta Hok Ronghang ta sarlo, asopo abang si recho pilo, Khoi Ronghang aphan. Amatsi Khoi Ronghang abang ke mami ahotro atum laphan pathilo. Amatsi laso arjulong amatsi alang ta pirthe lang chevangthulo. Pirthe kevang ahut hadak pen confusion chevanlo, lapen Sar Somon Ronghang pu inut amonit vanglo, laso dak vansi Kaziranga along sok kheti laso kepaklem aphansi vanglo, paklem ta paklemlo. Laso atum si pirthe along kedo jibo jontu, barat mareng, botek bosu anta dak vangtanglo, kecho adim duk amatsi, sok sang duk amatsi, vangtang amatsi nangputa ladak ke barat mareng, kano botek bosu do-olo, lapen lake ilitum Karbi a-legend lo, Arnampi lo, lapen nature, thengpi thengphrang, soksang Arnampi nangkok lo, alang ajoine si, alang aman lo. Apotsi aningkanvang sitame council ahin pen laso Kaziranga Rongpi commemorate ji aphansi laso bi-er lo, lapen penang an penang an kethok lo, lasi council authority aphan lason mesen angdeng keklem pon thek aphan ning aklong kechoro lo. Athema thengpi thengphrang, jibo jontu lahai pen ne mara mareng save pulote Karbi atum ke kereng sungkrung, lapen ako reng thekthe, lasi thengpi aphan kanghon nangji, lapen thengpi rong elo te monit akai ta, mane kereng akai ta itui chet, bat chet pusi neli karjulo. Lapen inut amonit neliphan nangkethan alam ta ahok, je Karbi pulo ke lo monit pirthe ke jibo jontu kedo pen 1.8 million. Hala Samson Ingti pu neli korte, iphar si je chan chan si. Alang nanai internet along kelong. 800, oh, 8.8 above million jibo do. Laso abang Karbi, teta monit. Monit abang ta jibo lo pati si. Ta kadokave atum ta poisa nihang he. Monit atum si poisa ke kiri chot. Lasi nature ason thaklo, latum ajat ta rire. Itum aphan ke pilo oxygen lo ajat na itum. Lasi thengpi arong tin aphan kanghon nangji abang ke ilitum daitto lo pasi. Lasi pirthe kereng nangji pulote, monit cholo jibo jontu na ajat noi, marat mareng noi, thengpi leng si avelo pati itum rek thekthe. Lasi anuttin ta thengpi arong tin ta aningkanvang ta erong bak ke-e aphan ke mo-i pon nangpo, lapen kesung pen laso chepajok aphan anuttin ta bor-i pon nangpo. Kardom.